Pathen apha in tuni jan jong, jan lhah sangin light jong matah in ahung in, Head Deacon pun jong kikhop agel khoh jeh in, kathusei kachol louna dingin, hatah in akipei jin generator jong agalai, agala tan. Generator ilah u le, light jong matah in ahung kit. Jongle, generator sanga, hiche phajo ahin, aphajo Pathen in eigonpeh jeh uvin, ibonchauvin ikipah uvin. Mihem khat in adam sunga atoh ding akin pumpi, whole duty of a man. Mihem khat a dinga toh ding, idam sung le ihai thei lai chan a, mihem khat itoh ding apumpi kiti hi Solomon kamchenga konin akijai. Hiche hi tujan phat a ini ngaito khom diu kadei. Whole duty akiti tengle bol dinga lom chengse kibol tina ahi. Keh khat kibol a, keh khat kidalha chu whole duty ahipon. Keh khat kilhai a, kilhai lhung talou jong chu dihlou ahi. Hinkho kiti hi lhai kitet tabang ahin, lhai kitetna khu mi lhai che jongle, lhai kitetna dan sem hon asem dungjuiya lhai lhung pa chu kipaman chang ahi. Hijeh chun eiho jong idam sung uva hi nang le kei dinga itoh ding kin apumpi, itoh ding dol apumpi kiti hi tuni jan in tamtah akisun pon. Tujan a point ni bou isei ding. Chule, itoh ding dol Pakai kin chu phatecha, pumpi a itoh tengle, tohman kiti um kit ahi. Price of duty, price of duty. Itoh dinga lom chu itoh poupou ahile, isan ding dol chu kisang teitei ahi. Tunin igamsung uva hin, tohphat mansang ho hi alhangpi a mi atam pon. Mary Kom hin world champion gup vei alan, vannoi leiset pumpi in Komte ahet louvin ahi. Ajeh chu min boxing khen cheh jongle champion kiti, asangpen hin khendoh ho chu min nasatah sangtah a kipapi ahi. Eiho jong Christian hicheh jongleu hen champion hiuva, Christan ichepa vang ichenu hin abol ding jouse ahin bolchai tai, tia van ilhun tengle kipa thilpeh eipeh ding chu thanop um ahi. Keiho Pathen thusei ho jong hi, houin a iche tengle mihon kakipah e tile kipa thilpeh eivetsah jiu ahi chu. Kipaman ahi. Eiho jong vangam ilhun tengle soh jouse vangam umchan ithoh uva hin, kakipah e tia Pakai in jong eipeh diu thil tamtah um ahi. Bible in lallukhuh nga kisei in hijongle tujan lallukhuh nga chu kasei got nahipon. Pakai a itoh gimnau, Pakai a igenthei nau, Pakai a ikihabolnau hi lo anei hi aman neitah ahi ti hi ana gel masa utin Pathen thupi a ilut masang uvin Bible chang chu ana simdoh u hite. Ecclesiastes bung 12 chang 13na ana sim u hitin. Kalung jong ahal ngam in Pathen thu kasei ti laiya hiche hi hoilai tam, IT road lang mama le kilom in khatvei kana sei kha in kahe. Tujan in avel in nasei kit u tin. Thu kisei, kingai chengse, thil hijat agom soh a, achaina keijin, achaina keijin. Achaina keiya Solomon Pathen in chihna pehpa hin thuchih tamtah aseiyin mi tamtah in angaitan. Hiche angai jouse lah a akhoh pen, mihem dinga akhoh pen achaina keiya atipa hi amin pha in, chaina keijin, Pathen gingin, athupi chengse nit soh kei jin. Ajeh chu hiche hi mihem toh ding kin apumpi ahitai. Mihem toh ding kin apumpi ahitai. Tamtah hile kilom in, ni bou chu la na. Pakai gingin, Pathen gingin, athupi chengse nit soh kei jin. Ajeh chu hiche mihem toh ding kin apumpi ahitai. Topic lentah ahin tujan hi kasei chai jou ding hinam ahivangin, ani nia chu kasei chai lou jongle, amasapen pa hi tujan kaha focus nomin, Pathen gingin kiti pa hi fear God. English in obey His commandments. Pathen in thu eipeh ho, thupeh eipeh ho hi phatecha najui ahile mi vangpha tah nahi, nungah a pat a, gollhang, chapang a pat a, minu mipa, ibonchauva hiche hi akhoh akhoh ahi ti hi ana heu tin, taona chomcha nei inge. O Pakai, tuni jan phat na, nangman phat hoitah le phat kitup tah neipeh kit uva, light ho jong aphatcha a neihin solpeh jeh uvin kakipah in nang kathangvah in ahi. He Pa, nangma toh umkhom hi anomin, nangma toh panlah khom anomin, nathua kiman hi anomin, nathua um hi anomin, nang toh chenkhom hi anomin, nang toh kilhonkhom jong anomin, nangma toh kiloikhom sanga kiloikhomna nom aumpoi Pa. Leng ho leng, Pakai ho Pakai nahi vangin, mi nem nung pen Pakai keiho jong chonsetna soh a kakihen lai uva, eihung holdoh uva, eihung lhatdoh uva, soh a kona cha hina a eikailut u le eipuilut pau ka Pakai Jesu Christa vangin, He Pa, nakoma kipa thu kahin sei nahi. Kei jong kakigel jin, leiset chunga hi nangma hi gin le ja ding alom tah nahina ho hi, thilsem a jong alangin, nanatoh nathilbol kahinkho uva jong hin, kahinkho uva abeh abeh a, amun amun a hin tamtah vei natahlang ji nahi. Hiche jouse jal in kakipah e. Tujan a hiche thumun loupi tah giltah hung kisei ding ahin, Lhagao Theng keima chihna hilouvin nangman kasei dinga kasopi hon ajah uva ahinpe diu le akhantopi diuva pha nasah thucheng ho vang chu lungset tah in Pakai, kakam le kalei le kalunga hin koi in lang, keima lunggot hilouvin nangma lunggot got neiseisah dingin ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Rome lam chu ivet na ahile Paul in ana dam lai chun asei in, Rome bung 3 chu ivet na ahile amit uva Pathen gin aumpoi. Igamsung boina ho hi hoitah kakhol lai le Pathen igin lou jeh uve. Insung boina jong, pa le nu kikah jong hi vet na ahile, ichaten anu le pa agin a le phateitei ahi. Mou in ate aja a agin a le phateitei ahi. Chapang in a u te asanga len ho chu ajabol a agin le phateitei ahi. Vetsahna in Meitei ho hi Christian ahilou vang uva Meitei ten alhangpi a anei u chu nu le pa ginna anei uva chu. Nanom uve? Ha? Ijeh a lekha sim pan hijongle, a ucha val het pen hijongle Meitei te chu apa uvin ahung e uva le, "Kaidoure," ati le thip chet jeng uve. Ipi nati u ham, tia khatvei akisei na le thip jeng ahi. Eichate ho ivet na le, anu le pa kisei na le, hole jong tilou chu. Ichapa jong hi ngal, ichanu jong hi ngal, ahivanga jing tho ding jong kikicha ta chu. Na, Ephesi bung 6 chang 1 vang khu eimiten alona ji hetlou chu. Pakai a nanu napa thun nungun ti pa khu kile bul hen lang. Nu le pa te ho, ahivang kilodam, nachate thu thun nungun ti khu kile bul le kathi chu. Iti nagel uve? Ahi chu chu lal behseh u chu chu. Pakai a nanu le napa thun nungun. Problem jouse ahung kipatna kavet na ahile, insunga chate nu le pa nagin lou jeh uve. Chuteng le nachan inneipi ahin puilut teng le, na inneipi chun a inneipu aja a, a inneipi chun ate le agangpa ham, atepu ham khat chu ahung ja bol a, ahung gihna le insung chu nom teitei ahi tunin. Tuna Pathen insung anop louna, Pathen insung sunom lou hi kavet nai le, i Pathen ija lounau le Pathen igin lounau hi, hiche hi tuna ithoh la lou hi. Rome lama chu amin uva Pathen gin aumpoi ti hi chu. Among mong a nu le pa ging lou kiti hi Pathen in miching a koi lou ahi. Ahi chu Proverb khu ivet le, bung 14 chang 16 ma khu, "Wise fears the Lord and shun evil." Miching chun Pathen agingin thilse jouse apeldoh e, a-otdoh e, atin e, ajamsan e, shun evil. Thilse a konin miching ho hi akiheimang thei e ti chu, eimite kavet le thilse, aphalou, ahoilou, amelse a kona kiheimang theilou te ahi va chu. Dihna. Ha? Ju mun pel theilou te, khamna thei mun pel theilou te, lonlena thei, ngolna thei jouse hola deltho te ahi va chu, Pathen thu toh kitoh lou dan chu. Tuna i khosung le i insung sempha taute, iti uva number one a. Chate, tuni jana hi kitepna khat khat inei diu ahi. Kadam sunga kanu kinelpi ponge, kapa nel ponge, kapa thunoiya kaum ding, kapa sei kangai ding, kapa kaja ding, kapa kagin ding, kanu kagin ding ti hi nanop pou pou uva ahile ven, nana lo e lou ding, chute navangse lou ding ahi. Eihon, noi lama, nitina ivahnu, ivahpa, iphatna ding jeng ngaito, inu le pa jeng jong, kiging theilou, kija lou. Ana sei ngailou nahi, mi ti kinai le, kholai la ho sei ngai, aloinu, aloipa sei ngai kit hi chu. Eini chate chu, boi la khun chi ti, ti le chi lou chu, aloipa em. Ati le, le, sa le chu. Athu jong a sentence jong jao lou chu. Ati le, leng jal jeng chu, nunga ka ne, o, ati le, oi, oi, lau. Ti jeng chu. Ne the ka sei chu. Ka chate ni, pasal teni koma, ka gollhang teni a, ken ka sei chu, ka lhasetna chu dang lou chu. Boi, napa hi Pathen loupina ding kisei le, Kuki sunga hi, ka che chena crusade ka bolna, ka kama kona Pathen thu ka sei a, hichea pengthah a, hichea thu a nunga, oi pu Pastor Solal kama kona damna nei a, hinna nei a, ka sei banga chon ho tunia hi, anu a dinga kipana suhgam ta, apa dinga kipana suhgam ta. Ven keima mong mong thisan a kahin ka chaten tuna. Solal thu na la lou vang hi, ni tha sang uva na jo a ka koi e kati chu. Ka lungdon mana ka mo ka jing ahi. Tunin ka vet nai le chate hi. Insunga, insung sunom lou pi na ka he ni chate nu le pa gin lou hi chu. Tuni janin Pathen koma, ijemtia nu le pa sei ngai lou le, nu le pa thunung lou na nom kha uva ahile, tuchung revival a hin Pakai ka bol khel tai. Uicha voh chon jong avahnu, avahpa, aja bol e. Uinou neocha khat jong aneo a pat a en in pe ahile, hiche uicha chun alou kon kon a konpi, ache chena achepi a. Pampohna che jongle, he pu kei ka um nai, ken nasutheng nange tia nung ajal ding ahi. Hilou ham. Uicha hon aphat bol jong ahe nei. Uicha kiti jong hi eihon ilua tile, uichal iti banga, uichal jong iphah lou uve. Uichal in asei angai ta. Avahte insung avettup dan khu vet ango na. Jan le sia lam jong aman adal doh. Jana ijemtia gucha khat um jongle aman ahap ma adal jam hi chu. Na achate ham khat jong chu sia le neh ding tile na uichal in adal jam ahi chu. Apupa a dinga chu natoh hoi dan ahi, tunia eimi pasal gollhang ho hi uichal sang sanga nem jo nahi nang. Chalpu naopa kiti di dan chu na. Am di dan chu kati. Chalpu jong iphah lou uve. Hilou ham o. Chuchu tuna Solomon in. A life a disaster ti chu vangsetna tamtah a tho hi ahin khu lai le thil dang lou chu Pathen kagin lou jeh ahi ti chu amu chu. Kisih e chu. Mi hao man a kisih lou umlou chu. Mi lekha them man a kisih lou umlou chu. Abol thei man a kisih lou a hinkho mang umlou chu na. Abol thei pa nikhat le kisih ding. Abol thei lou nu jong kisih ding, abol thei lou pa jong kisih ding. Amavang a incheng pa jong kisih ding. Ahao pa jong kisih ding, avai pa jong kisih ding, ahi nikhat teng le. Leiset chunga khoh pen hi Pathen gin ding ahi. Gin dinga lom e mai. Noi langa sepai ho nakichatna, nagina, chingling maimom jong nagina. Kaloinu damlai vadang o, kei inoise dan chu ahivang jana jun tha che ngam lou chu. Cha chu khatvei kalunghang behseh ahipoi, nangin nakichat ni jana thilha hon, thilha pa nakichat pa in kong le ho thum committee toh u te kati chu. Eiho kikah lah a boi. Thilhan solar kichat. Solar kichat pa nang nakichat. Thilhan akichat pa nangin ima ding nati kit lou kalung adong e kati chu. Kalunghang a khatvei jong e kathahsa, e thanop pet ta, guhthim a kadalha. Ahin hedoh pa na, ahe jong chu thi man in hung kikah chu. Ne thim ta. Tunia eihon igin lou pau hi thilha sanga Diabol in amin ajah jongle kithing thing ahin hetlou le. Jesu itia le amin ajah maimai a khu thilha te leng jah jeng ahi. Lengmei ho kha thilha suh a, mihem hung le suh kit pan asei chu, o, houin a taona namang jiuvin, taona naman tengle Pakai Jesu nati tengle, khat jang kapang jou pouve ati chu. Amin nan pan van na, Pakai Jesu min a kataovin nati chu, Jesu min kajah tengle vang, kana kol u hi, iti kisei da. Keng kile kikhen banga kho, kipang jou lou a kileng jah jeng ahi ti chu. Eihon ima dinga ikoi lou hi Satan in amin jong angai ngam lou ahi. Kaneo laiya, kahung kap pou pou le kaneocha kaphah lai chu kanun, Bompu hung e ti, Bompu hi tuni chan kei kamu kha lou. Aya, ikap nom a, ikinu hut hut pet na, Bompu hung e ti, kithip jeng chu. Bompu kichatna, ikap ding jouse, program jouse, ki cancel a na. Kingai jong kikap. Hung kap pou, hung kap pou. Na kap ging pou pou le Bompu na ba de. Ta kiti mai chu kati. Na. Bompu kakichat dan da. Pon kikhu a, i ulchim kai chut chut hinte. Pon ho toh hei thang, Bompu hung ta khom e, tala ma, pon kikhu khom a, ahom lai lai a hung lut dia kigel lai, kichat dan chu ve tang. I neo lai a pat a chu, Bompu kichat dan chu na. Ahile kahung pengthah chu Pathen kathangvah den, mi meidoi tah kahi vanga kahung pengthah phat na chu, khai, khai, khai. Vannoi leiset a muthei lhagao phalou jousen jong amin jong angai ngam lou. Gina kithing thing jeng Pakai nikho hung lhun ding hi tija a, lungling lauva, kicha a, nervous a, lungkham lunggim a, itih tengle phat u kichai da ma tia, kichat tah le kithing thing tah a, um Diabol ho hi ka lhagao mit a kahin mu ta chu, Pathen thangvah. I Pathen u hi gin dinga lom ahi. Isaiah in ipi asei em, van natouna hi leiset nakeng ngap nahi ti chu. Kakeng ngap nahi ti chu Pakai in. Isaiah bung 40, chang 15 dih vang chu ve, nam khat jong kei dinga twi vat khat tabang ahi. Burden sunga twi vat khat khat na va tabang ahi nam khat hi, tule khatvei apeh le kichai ding ti nahi chu. Amen. Chuteng le, serpha la thil natena a vutvai mat tabang ahi kei dinga nam khat chu ti chu khatvei asem le mang jeng ding ti nahi chu. Hallelujah. I Pathen pau hi kati. Ana sat dan. Sila ho jong pot tang kati le pot jing hi chu. Jesu ahat dan chu na. Hello ha, akhut a imacha choi lou. Thu apeh le, thilha ho chet thei lou chu, hallelujah. Hia chu thilha i kichat uva, thilha i gin uva, songko i kichat uva, twikhanglen i gimnei i sah uva, kicha i sah uva, vana kona nang lenlhah ding gimnei nasah, twikhanglen nalhah lhum ding nakichat nai le, hichu chu imacha ahipoi, i Pathen pao a ding. Pathen hi kichat um tah ahi. Langkhat apha na pha kichat jong um tah ahi. Hallelujah. Tujan a hai lou hela, phut le lou a, hai mo na, na haina lamang jeng thei Pathen ahi. Nomtah bu nam ne, phatah na vin pai ma bu mal khat le lut le kichai jeng thei na hinkho hi imacha hilou ahi. Hiche chun sopite ho tuni. Mihem khat atoh ding a kin a thupi pen hi, na Pathen ging in ti hi Pathen in. Tunia itoh ding a thupi pen a koi chu, hallelujah. Khatna chu Pathen ging chu ipi ham ti hi tuni jan a isei ding. What is the fear of the Lord? Pakai gin chu ipi ham? Iti ahile, Proverb bung 8 chang 13 chun, "To fear the Lord is to hate evil," ti chu. Pathen gin kiti chu thilse thetbol ding ahi ti chu. Hallelujah. Tunia hi chonset ithet uvam kati chu. Aphalou ithet uvam? Adihlou ithet uvam? Jouse ithet uvam? Pathen toh umkhom theilou chu neopen a sei dia jou ahi chu. Jou kiti hi Diabol chu. Jou ho jouse apao chu Diabol ahi ti jeng chu John a pha jih chu la na. John bung 8:48 a chu Diabol chu jou ho jouse apa ahi ti chu. Jou le ngal kiti jong eihon ikichat talou chu. Jouse jong khoisah lou. Itun ding phot na le jou kisei ji. Nungah khat jong choi lam khat na gollhang khat toh kimuto, napan hoi ana che hem tile, hoi a kache ong. Isa lhiling te na katou lhon chu. Jouse jeng chu. Hello mo. Chonset khuna dinga chu jou kisei chu. Chonset chu chonset na khu theilou hi chu. Pathen ging nahi le, nanun hoi nache ham tile, gollhang pa, jongsan pa nei ko vaicha chu, kache lou le, ei, katha ding kamat ding tia, kache chu le nu, tile, jou nasei lou chu, Pathen ging kiti chu, hallelujah. Pathen ging kiti chu, thilse thetbol ding ti chu. Amen. Thil hi ithet nai le, iti ba kibol dam? Peta. Eihon ikidah pen chu to hate evil. Eh khu mi jousen akidah chu. Eh kiti mi jousen athet chu. Napa eh hile, nanu eh hile, nani eh hile, nagang eh hijongle, eh kiti pou chu. Phung le chang lut lou chu. Eh phot phot a le chun kikidah chu. Chuvang kadongmapa eh hi, anamdan jong achom ahi ti. Nama. Chuvang hi kapa eh hin special ahi ti, ti thei lou. Chu kanu eh hin, chuvang hi kanu kalungset jeng, a eh jeng jong hi, I love, kilungset na. Lam. Eh kiti chu ithet hi chu. Hallelujah. Lam. Paul in Jesu Christa a imu a, ahetchetna hi, ipi chu athet masat pen ham iti ahile, kiletsah, tahsa lam thilha hoithona pa hi athetna pen hi chu. Ibola Pathen a imu chet phat na kiletsah pa chu Paul in, eh tabanga agel ham atile, Christa chu phatchomna kanei theina dingin ati chu. Apenthah masanga, athepna, achihna, apilna, aboltheina, ana kisonpi ho jouse chu, eh tabanga kagel ahi ti chu. Tunia, Pathen in athet pen, eimiten ichepiu chu ipi hitam tile kiletsah hi thet thei lou. Mi kiletsah ho hi kavet nom dan ti jouse nakhut dong vo. Mi kiletsah ho hi kavet nom dan. Ya. Kiletsah sa. Mitha, kiletsah tah mitha jong chu vet jou hilou chu. Kon khat office a natou a, officer khat jong chu. Mi khat in, "May I come in, sir?" tile mitbeh chunga vet chu. Aman kiletsah tah um chu, deitah a koi chu. Kiletsah tah chair a tou chu thupi tah a gel chu. Pathen in athetpen chu. Pathen dinga thetnom pen tah, hoithona le kiletsahna chu Proverb bung 8 chang 13 a chu asei. I hate pride and arrogance. First John bung 2 chang 17 na chu ipi asei em ham? Mit deichat, hinlah kimu vahchoi, tahsa ngaichat, hiche hi Pa kona ahipoi, vannoi a kona ahi, tile hiche hi Pathen a ahipoi, Diabol a ahi, ti chu Diabol thil ho chu thet ngai chu, hallelujah. Abaipen kasei kate, Diabol a chu ipi ham tile, aphalou jouse hi Diabol a ahi a, apha jouse chu Pakai a ahi chu, hallelujah. Het ha ahi ma? Ha? Kanung hin jui vo, aphalou jouse hi Pavom ahin, apha jouse hi Pakai ahi. Hallelujah. Hijeh chun aphalou jouse hi nathen a, nakidah a, naluhsuh a, eh tabanga nagel a ahile, hiche chu chuti najot ding ham? Uicha le vohchan eh ajon ahin, mihem in a-ui anamse chu kijon lou ahi. Bethu jong khu atui lheh vang ken, eh toh kiloi a kaneh lou. Tahtah kasei chu. Bethu naju ahile, jingkah na eh khu malcha lhah la chun kichai. Tahtah kasei chu. Phatmo le mo tui mai thei chu. Pia sam khat lhah in lang a nam them khat ladoh la chun atui di dan khu mehsa jeng khu la hung doh. Thinglhang bethu hoitah hung kigot chu kei vang. Kavet jongle kaluhsuh chu. Ipi jeh ham tile eh toh kilo maimai jeng chu kaneh ngapchat lou ahi chu. Neh thei a kasei chu. Ha? Akilo maimai, eh hilou chu. Akilo maimai jeng chu kaluhsuh hi chu. Thinglhanga bal khat anap kai khat um ve. Ihon le bel dinga hung nap tapa kilui det du khat um ve. Hiche bal vang khu lungset tah in koima chan jong eihonpi da hen kati ve. Ajeh chu nap tah kilou behseh kaluhsuh jeng. Tahtah chu. Chapa, ikam a hi lo lai le lu ival masanga kithol lut kit nalai chu. Tunia kasei nom pen. Ibola lhagao hinkhoa hi hoitah iche thei lou ham? Ibola houbung boi ham? Ibola inam boi ham? Ibola insung boi ham? Tile leiset in ve tau. Pathen in athet pen kiletsah, chungnun chuna, let ding kichuna, hiche eimite hi kichu hila ta jong. Kaneo lai Christmas hi chu kitouna kichu khat kibol ve tu. Kei pa, kei kajao jao na touna kichu hi bol lou dinga resolution kapass chu. Neo va pana Christmas le chapa ho touna kichu sah uva. Alet nung chan gei uva tuni chan gei neo kichu nam talou va. Let kichu na jeng a hinkho iman u ipi jeh ham? Ineo va pan inu le pa ten touna kichu sah jiu hi chu. Touna kiot tou lou. Katou masa jong in neh lha kit. Pakai Jesu in ipi asei em, aneo neo toh kiloi un ti chu, hallelujah. Tuna houbung sunga aneo ho kisumil ta, meithai ho kimu talou, avaicha ho kimu talou, agenthei ho, lengvai ho kimu mong mong talou. Imit u hi, mi vaicha ho dinga isin gam tah uva chu na. Hichu chu ipi ham, Pathen igin lou jeh u chu la. Pathen in chu chu athet hi a, Pathen thet chu ithet talou jeh uva tuna igamsung boi ta hi la. Mounu le tehpi chu aneo dinga kichu le kinahna bei hel ahi chu. Hila? Dinai mo? Tuna nachate lah a hi, nachate li le nga nanei ho hi, aneo ding a kichu ahile, kinah nom lou hi chu. Chule tulai houbung a tampen hi, phalhem tampen. Hoitho. Nungah khat ahung kihoisah ahile, a confirm na chu ahoilou jeh a kihoisah ahi chu. Ihoi ahile ipi kihoisah angai am? Nungah khat ibola kengkoh toh sang an kibol ham tin. Asan dom ding adei jeh a chu asang. Ibola asang ahi ham tin, anem a kihet jeh a chu asang ahi chu. Hilou ham? Keiho loi het ding kan pao loi, mi len kahi jeh uva kengkoh toh sang kabol lou. Hallelujah. Kengkoh sangtah but jongle koiman asang eiti deh lou. Amen. Dina, mi neo toh kem leuva kengkoh sang but nu khu, koima chan nasang ne e ti deh lou chu. Hilou ham? Imacha kibelap mu lou, atoh kem e ti seh seh seh. Toh kem leuva. Tuni jan a sorry, Pathen houvin nang teng le, Pathen houva nache teng le, Pathen toh kimuto nache teng le, kiletsah tah le, kei vang imacha bolkhel kanei poi, suhkhel kanei poi, tohkhel kanei poi, kei vang kalhing tai, midang sang kapha joi tai nagel ahile, Pathen toh nakihou thei lou ding chu, Pathen hin mi kiletsah ho, ahou jong ahou lou, don jong adon lou. Mi kiletsah ho hi, suhnem ding kiti hi, Pathen a ding agenda number one hi chu, chu chu, resolution chu nahinkhoa napass sah nom a le, hoitah in nakiletsah in lang, nadip boh in lang. Assembly seh le, na op ji le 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 chun gangtah in Pathen pan chowkidar langa nalho lhah ding. Pathen chu chu jeng chu, hallelujah. Pathen thangvah in umhen na. Pathen lhacha kana kan toh pen a kachepi chu ipi ham tile kache chena hi koima kakijensah lou. Chu min bu eihonpi, me eihonpi le kafi ta chu. Katahsa na jong le mi kakijensah lou. La ha. Mi hon oi pu nalalto dan me nge tile, oi kakal han he e. Ahi chu alal dan a ma le min ijen nom chu la na. Koima cha kakijensah lou. Ipi jeh ham tile Pakai Jesu in ati chu la na. Keima nangho kajen u hi, nangho khat le khat nakijen na diu ahi. Jen dinga hung kahi poi kei, ajen dinga hung kahi. Ala dinga hung kahi poi, ape dinga hung kahi. Hallelujah. Panpi ngaiya hung kahi poi, napanpi dinga hung kahi. Amen. Mi kineosah te domsanga, mi kiletsah te suhnem dinga hung kahi. Mol chu dam kasuh a, lamkon chu lamjang kasuh a, lambol chu lamjang kasuh ding, lam kasuh nam ding ti chu Pathen in asei chu, mol ho kasuhnem ding ati chu mi kiletsah ho hi Pakai Jesu khanga khatcha che thei talou chu. Pharisai le vetang, Kuki ho sating sena teni hi vetang. Pharisai le Sadukai danthu sun ho hi, Sadahri a cheng u chu so thum hi. Kangpokpi area cheng u chu na. Sadukai, Sadusi, itiu chu la na. Pharisai, chuti le danthu sun, mi va dan kithemsah, dan kihetsah, dan jenga vaihom. Hiche ho hi Jesu Christa toh table a an jong khat bei cha neh khom lou chu. Michonse kaidong ho le noti ho vang chu Pakai Jesu toh ana neh khom chu. Matthew vina jong chu ana neh khom chu la, Matthew bung 9 chang 30, 12 chu ve le chu. Bung chang 9, 15 chu ve na le Pakai Jesu le kaidong ho a in a ana neh khom jeh uva chu Pharisai ho lungna uva, iti dan a na houhil pau khun michonse le kaidong ho toh ana neh khom ham ati chu amu neo hi chu. Kei jong hi, numei kijoh ho toh ho te le, bu, ne le mi chai doh hi diu. Oi, pu Sola chu ka mit tah ka ga mu he, theng tah ka sei a. Kangpokpi ho te ra cha pa ka sa. A kisei sei nu ta chun na, kive to han in tin bu ala ne he, mi jo thang de diu. Kanggui newspaper a ko front line a nan ta doh diu. La. Amen. Mi neo khat toh an ka neh man a ka neo lou. Mi len toh an ka neh man a ka letsom lou. Mi hao toh an ka neh man a ka hao lou ahi chu. Amen. Pathen in aneh khompi ho vet lou chu. Hallelujah. Pathen in nahina vet lou chu. Pathen in ihinau ve le, van gam a khatcha ilut lou ding chu Pathen thangvah in um hen. Hallelujah! Na nem hi sohna pa na Pakai na het ta, jahung masanga. Na pen masa het ta. Khat khat in YouTube a ngai ngai ji le kei hi nasatah ding a i gel ji. In mu teng, atah tah in mu teng. Ka, oi pu, nang nei, ati. Ka hi chu la kati. Ka te yo, ka gel toh na bang hi bi. A gel sanga hu ei mu neo chu ka het chu na. Ahile kon khat chun eimu sang val kit in tin. Oi pu, Kuki te lah nang vang top nai tai. Na jong sei. Ahi chu iti top kai dang. Pathen thusoh kitet kha ngam lou. Top kai nai ta chu kitet ngai chu la. Khatvei chang thusei ho kitet kha lou a nahon. Ama kho first ahin, ama kho nasapen in, abana sola lai, abana tong khayang in, aban bana na gol su. Nang arrangement, mi gol toh lele dinga Jesu na lai ai vannoi a na koi ham. Kinga doh ta beng bang, beng ngan. Nupi ho chu ka kial toh bang he. Ipi na gel ham ahile o. Nang gel chu van Jerusalem a chi lha ding nei sa ham. Mi jat sa. Ka loinun ka kichen chi lona ta ka loinu hen. Kei vang chun amasa nang ka mu sang dan chun na keng kilho ko de jong le lunghang lou ding. Tabang in kiphin kilunghang hen lang, i nop nop kisei jong le, nei hetthem ding, lunghan kiti ma bang na nei lou dam, kati ahin. Tah tah ka gel sangin, na nasa val e ti. Tuta numei khat in keng alho ko dia, akinui ahile, mi ta nang hita lou doh. Hitabang pasal chu na dei le, ipi khoh tah kei Manipur a na hung ham kati. Hello. Chuchu ve ta. Ka gel ta na bang poi. Ka gel ta na bang poi ti mi kidet mo, ei kidet thei ti nai chu. Hello. Ha? Mi sanga phajo ei kigel chu kiletsah kei lou. Ha? Ha? Kei vang kan tom pa tabang kai. Kei vang houbung a ka lungdong hi, ka member ho ka vet na ka lungdong mong mong hi, taonan ma jalo Pakai. Houbung mite ho ka vet na ka lungdong mong mong hi Pakai. Hiti behseh, hiti behseh, hiti behseh. Ka chate ka vet jong le ka lung adong mong mong e, ti lai le Pathen chu nan doh be, ale nang na phat hai mo, ti le. Hoiya Pakai kei jong ka phat dam ni. Ti tho tho ti chu na. Lo ha. Mi sanga phajo, singjo, hejo, nasajo na kigel chu mi toh na kite ti na chu, mi toh kite kiti hi Pharisai le dan thusun ho hindan ahi, Pathen in apom thei lou hinna ahi. Na ji toh hung kite hi, na chate hung kite hi, koima toh kite hi, na kite nom ahile, Jesu toh kite tang kiletsahna ding umlou. Hallelujah. Philippi bung 2 chang 3 chun, midang hi nang sanga phajo a gel cheh hiuvin ti. Nang sanga mi ho khu phajo a gel cheh hiuvin ati chu Bible in, nang sanga midang aphajo a ti lou pi chu, phajo a gel cheh hiuvin ati chu. Ei sanga mi phajo a i gel ahile, kiletsahna ding chance umlou chu. Amen. Hallelujah. Eiho loi hi phat lou. Pathen natong hong kopi khat ipi ahile. Oi pu, nataona nin geldoh jing. Mi lungset a nipi ham tile, duty khat nipi itha. Kopi khat le duty khat nipi itha. Monday le vang bol hih vo. Nipi u le, Paulo hi ni thipchet nipi ta. Abelap jao thei lou di chu. I kiven masat lou le dih thei lou ta chu. Lom. Atui khat ipi le taona nin geldoh chu. Atui lona tao tao jong chu Pathen asan di nam kati chu. Lom. Ama vang thil khat naseipeh ing kati. Mi chunga thilpha nabol teng le, koi chunga kabol ham? Pathen koma kabol ahi, ti vang sum hile ta, amen. Min a mu thei a mi chunga nabol, ahivang Pathen in ama kibolna alah e chu, hallelujah. Nalah uva neopen khat nabol nau chu, keima neibolna ve ti jeng chu Pathen thangvah in. Hallelujah. That's tuni jan phat ni. Pathen ging ho chun thilse athetbol ding ahi. Ase tapou, aphalou tapou hi, vet jong vet dan lang, tham jong tham dan lang, khoi jong khoi dan lang, ijemtia masanga phul le vang kila jong le kipei sen lang, dam jam sen lang, peldoh jeng le chun Pathen in hiche chu napachat ding, hiche chu mihem khat in abol dinga a duty ti chu, hallelujah. Gari kitol tabang chu, gari khu itol teng le bong nge kipel a, lam atong kipel a. Gari kitol khu Christian hinkho chu atong lai lai kipel a, abo akihetna te ho kipel a, bon lhu la kipel a, bong nge kipel. Koi ham bong nge le ju ne ho, ho le le chu. Gari atol pal ho, bon lhu khu, bon lhu khu, bon lhu khu. Kate kate bong nge khu be o hoi ta te lo. Koima chan, bong nge ho le, bon lhu adel le le lou chu men, apel le le chu. Hallelujah. Hitabang a Christian hinkho a, itoh dinga duty chu ipi ham, thilse thet diu chu me, jouse thet a, corruption, jou le nao, aphalou, gilou engse, kitomona hoi, thona kiletsahna hoi, aboncha, tabang a thet ngai chu, chu Pathen gin. Hallelujah. Tu hi diu ve. Pathen hi, ahot pen chu, ihot di chu, Pathen ahot pen chu kiletsahna le hoithona ahi. Hoitho kiti jong hi nadih tah a, bailam thetna, hoithona kichu thei chu ipi ham tile, mi khat khat chun athilpha bol jeh a hoitho kit chu. Abol ho dem kit chu na. Hello ha. Martha chu veta hoitho dan chu Pakai Jesu in a galhun a chu. Martha chu hai the tho na toh Miriam chu la khan noiya na jong tong lou Pakai Jesu thusei chu hoitah a ngai chu na. Ga vet dinga chu Martha chun abol hoi chu. Kipei the thu ding kipei thu. Pakai ipi ho naneh thei a, jang a masala naneh thei na a. Nal chime itobang ho nadu ha pa. Pakai. Chu tile ahin hon in kading kahon chai teng le ijam tan nalel di a kin nan chen na ve tang o. Vetna ding vang chu Martha chu number one hi jeng chu. Ahivanga Pakai Jesun Martha, boja Martha, Martha nang thil tamtah kisa lala boi nahi. Aphapen tah chu Miriam akipe tai, koiman ama kona achudoh jou talou ding ahi. Martha da chu lainat nam dan na. Hilou ha. Aboi lam le, natohna lam le, kisah lal chu vet nai le, Martha chu pachat um a chu na. Chuchu umdan chu mi konkhat chun pastor jen jongle lungthim kipah tah jen lou um thei ahi chu. Min apachatna dia jen loi um a chu. Min aseiphatna dinga jen loi um a chu. Tua offering a khu thil ito teng le, isum to kha le nai le, lampi a kilham le len tin kihe ngai chu. Makhai le guhthim chana kisel in. Kihe ngai chu. Min amu ding kidei lou chu na. Le thei a kati chu. Dina, nabol dan hoi le jongle, nagel dan chu adih lou vai le, hoithona ding le, min apachat ding le, min aseiphatna dinga, ahile mihon ama vang kha lhagao mi atina dinga nabol kha kalse chu, Pathen a dinga chu zero mark namu ahi chu. Ajeh chu Pathen in hoitho athet ahi sopite ho. Konkhat in aphatna mi deh loi um a chu, athilpha bolna mi deh loi um a chu, atom ngaina mi deh loi, apotthona mi deh loi um a chu, napottho le Pakai jal in potthon lang, naphat le Pakai jal in phan lang, thu nasei le Pakai jal in sei in lang, na natoh le Pakai in sei le chun, ipi jeh ham tile Pakai jal a nabol jeh chu Pathen kipah ahi chu. Hiche hi mihem khat a dinga thupi ahi sopite ho. Pakai gin chu hi thilse pho. Ahile Job chun ipi abol kit nam ham? Job bung 1 chang 1 na chun, Job fears the Lord and shuns evil. Job in Pakai ging e, hichun thilse jouse hi ajamsan e, thilse jouse hi apeldoh e. Pathen thangvah in tunin kasei nom pen tah chu. Tunia jinga panin nahinkho tua um chom sesen thilse jouse, thilse umna jouse pelin nakisuhkhah lou ding ahi, nakisuhkhah lou ding. Kihatsah lou ding ahi. Min apel thei lou jeh a, ajamsan lou jeh a kisukha ji ahi. Kilhagao mitsah lou ding ahi, kilhagao. Pastor tamtah, evangelist tamtah, kilhagao mitsah behseh a, numei a kipal loi, numei hon ame, me le me lou lou ding a me kha ji ahi. Phasam lang a me, me la kong lang a me ting la khun. Amal lang, amal bul an meh teng le bang khun, headquarter lang a nai ta. Lo, ame le. Boi, boi, lai ta sa ha meh te, lai ta sa ha meh te, lai ta sa nu me, lai ta sa na he. He pa, ta. Tam sa ka jut su dam ta, lai ta su, sung lang su, buar ta. Ati teng le chun. Hiche a mi tamtah kisuboh a, thanga o a, amin se deh a, Pathen lhacha hihen lang Pathen natong jongle min se deh duh a, Pathen natong mi tam ahi chu. Kei vang, leiset chunga ka it pen hi, Solal kiti ka it chu, amin set ding ka lou lou. Phal jong ka phal lou, Solal min set ding. Pastor khat keiya nungah ho phahsam ka beh dot dot jong chu Bible a kisut lou vanga kilom lou chu anai tai tina hi chu. Hichepa khu anai tai, alhuhna ding, akipalna ding anai tai tina hi chu. Kilhagang hoisah chu nungah mu jouse, chanu ti ga koi beh. Pasal kiti hi, nahet lou le, numei le pasal kiti hi, akisukha ahile, feeling um teitei, achom hi chu. Nakhut, nakam langin, chanu, nalungthim lang kon na la. Ka kilhagao mitsah lou kei. Pathen ka thangvah tunia. Ka kenga pat a ka tahsa, ka inneipi khut lim tailou chu, numei dang khut kiti chu ka tahsa hi. Kimeh lou lai chu Pathen thangvah. Hiche chu ipi ham, tua ka sei topic hi, Pakai gin kiti chun, sepna thei muna kona hi, jap, ol, pel, abol ding kati chu. Mihem duty hi chu, hallelujah. Amen. I duty u. Nungah ho jong ol lang khat ne, na khongai in kilhon hite, jam tang danger chu me. Koi bom na kicha sang a hichepa chu bom sang a bom chu. Apu le le khu bom la na sa ho. Hilou, do guli ek kartus. Gollhang khat nei ahile nungah khat chun gari a he o, nei pu phai o, ati le, numeinu na pu khu na nga dinga atom bomb sanga na sa o. Hello ha. Time bomb ni a pu khu na mu lou. Ya, numei kiti chu Pathen in na ji tailou, na kichat ding, na gin ding, na jabol ding, gamla tah a na koi ding chu numei ahi chu me. Ahi chu Pathen in feeling na pe a, numei jong ape chu. Opposite sex feeling um a chu. Hichu chu ji, ja ding, gin ding, i kichen teng lou bou. I kisumat theina dinga Pathen in license ipe chu. Before marriage, keep distance. I kisukha lou le mathum lou. Lhagao mi la tao ta jong le phatah tah a nan hit tu chan ahile. Masang Pakai, he Pa ka Pathen. Ni vei tabang nan gol kha la Pakai. Acha cha la pha, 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 pha le ti ta. Ni pau te ro ti ta. Oi, ken A to Z ka sei. Ahi chu vannoi leiset kipal nai. Pakai gin kiti chu thilse peldoh. Hallelujah. Hallelujah. Wise man fears the Lord. Miching chun Pakai agingin, agin go se louvin, shuns evil, aphalou jouse apeldoh e. Hallelujah. Ka loinu toh resolution khat ka la chu. Vannoi leiset a mi atamjo achenpi a insah inlhang toh aboi nom e, hiche chun einin resolution khat la masa hite kati. Ka loinu Hechom toh resolution ka pass chu ipi ham tile, min aphalou an bol a, i kidahna thei um ahile peldoh hite. Hallelujah. Min i lungnetna thei khat asei ahile, gangtah a i bilkol a petchon i koi ahile kija talou. Amen. Akho a jong le bill hoitah isim toh chet nai le, ama jong thip jeng chu. Ahilou le mi lunghan tah a ama jong le eithip beh a um mai le, gal kijou ta chu le, pel ngai chu, amen. Gari hatah a hung lhai a, jukham khat gari atoh lai le, pho ngai lou chu ipel le phat in. Hatoh lang kitoh la lam ding la. Hatoh lang toh la ipi na ma na ma kiti le. Nagil thang jeng jong di ta chu. La. Mingol kiti chu ot di chu me. Gari ha le jong le chu ot tho di chu me. Lam ana lai le, lam na chu na lo da ham, ana lai lai ipi lai le kilhun lou pi. Ana lai lai ko, ha nal di ba ha, tai tai bo lai le. Kilhun hi do. Chu chu. Hallelujah. Ya he Pathen gin chu chu chu, hallelujah. Akai gin kiti chu e. Thilse thetgol ding, aphalou jouse pel ding. Chu Pathen gin, mihem duty chu tuni. Ole, hallelujah. Thetang wan. Joseph chu veta. Agolhan hoilai tah a Egypt gam a Pathen thupeh dungjuiya ankoten ajohdoh uva, Egypt gam a Potiphar in neipin Joseph chu mi melhoi a avet lel a chu. Nikhat a room a galut na hi Joseph chu Potiphar in neipin avet lel behseh in, "Joseph, please lie with me," nei luppi in ati chu. Indirect a sei le, amit a jong ahou lou pi chu, direct akam a thu asei chu, nei luppi kiti chu angam e. Na sopinu, na ninu chu angam. Joseph, nei luppi. Joseph hiche chu ipi ham? Koima cha umlou ahi. Joseph chu Pathen ginglou a, mi um le umlou, ahilou min amu le mulou boipi le, chance hoi pen tah chu, ahi chu chu room a chu amani sese um hi chu. Chance len tah chu. Joseph hiche lai tah chu, a Pathen ginna thu asei tah chu. Hallelujah. Potiphar in neipin, nei luppi in atia chu answer adonbut chu, ka pupan keima eitahsan dan hi nahet lou ham? Insunga anei agou jouse hi kei vetkol dinga, kei vetsui dinga akoi ahitai. Nang chunga bou mopohna kanei lou ahi, adang sese hi keima mopohna nei a ka pupan akoi ahitai. Chutile, hitobang thil phalou hi kabol a, Pathen chunga iti kachonset thei ding ham ati chu. Hijeh chun, numei le pasal hina kingaina, kitimatna, ahilouleh nupa kilou vela, hitobanga jontha noiya lhai, kei dingin nom nante, Pathen douna ahi ti chu, Pathen ginna ahi chu, hallelujah. Hijeh chun Joseph in a duty akibol jeh a chu Pathen in Joseph chu akoi nem lou chu, hallelujah. Sakol kang chunga tousah chu la Pathen thangvahna. Egypt gam a kilhah lai tah a, Joseph chu neh le chah kilhah lai a chu ahom a pansah ahi chu Pathen thangvahna. Vaihom thuneina apeh chu. Ipi jeh ham? Thilse Pathen douna hi athet chu sopite ho. Na nop nop na neh thei, na nop nop na vet thei, na nop nop na dudu na neh thei, na nop nop na lama na che thei, na nop nop na na toulhah thei, na nop nop a na um jeng thei na chu ipi ham? Pathen na geldoh lou chu. Anina Pathen na gin lou jeh chu. Anina Pathen gin hi Pathen lunglhai na ti na het lou chu. Chuche chu na boina. Tuchung revival hi sopite kisem tha ute. Hallelujah. Pathen ging geh in um ta. Jou teng le Pathen gin jeh a kipaman chu kan sei kit ding. Pathen gin hi thupi chu tulai a. I milim le lou lou i gin jo tau chu. Thingnoi mi ho i gin jo tau ho. Thingnoi mi ho phapui thi to, Pathen loupina ga kasei chu. Thingnoi mi lamkai hen lang koi jong le kei to kimuto ho hin tuni chan ga salam eibol chu. Oi pu, hin ha sei in ati chu. Thingnoi mi section commander khat jong asei chu. Oi pu, Solal, damsot in, hingsot in, nang tobanga thutah sei hi i gamsunga mi atam tapoi. Encourage eibol chu. Hallelujah. Delhi a thu kasei jong MLA kati jong, MLA hon i tha nom le i tha ta hi dong. Ati kasei jeh a, Pathen loupina ding kisei le koimacha lunghang lou. Hung lunghang le amon, Solal i ginmo cheh de ti jeh a lunghang ngam lou. Jana kicheh. Hallelujah. Dinam. Ajeh chu ipu ipa te paocham chu mi jong ama kiman e ti chu. Tunin vetang nahinkho hi Pathen deilou a, Pathen gillou a hinkho naman ahile, kichat tijatna nanei ding chu amavang, nakitah a, nathudih a, aphalou nathetbol a, aphalou lampi nadalhah a, aphacha cha nakilhen a, aphacha cha naneh a, aphacha cha navet a, apha nabol ahile, nahinkho a koimacha nakichat ding umlou pi chu, nakiphatlam ding umlou pi chu. Mou ho kaseipeh nom chun, namou thah namun a, nachenna te a dingin apha jeng bol tang, nalungnem na ding umlou chu. Me naneh u nakiphatlam na ding umlou. Apha pha bol tang, kiphatlam na ding umlou chu. Natepu ho hung thodoh seh le, hepa, sa kom inte, hepa, nadon ding ta, natute chu kahin pe dam. Jingkah ding kache, hepa, nalal e, ol thon ken, en in hung katin, chu teng le kahung min teng le, hepa, nan thu nave tong o, ti le chu. Natepu e vang a ho, na e sop ngap chat ding chu. Boinu jan lha natoh ban chu hoiya ken nabolpeh nge, naboi vale ati ding chu. Hilou ham? Hilou ham mo? Ana hon, natepi, natepu jal a neilou ta. Bo sapte, na vina kahung lhun a pat na hai. Nahon a katoh, katoh, katoh ding a na ki hoiya la na e jong nei sop sah ding a. Nati kit le. Cha chu mi hung lou ham? Lou ham? Chule leiset hi kavet na le na. Iphat lounau lentah hi ipi ham tile, eimite, mi thase tamtah chu ta. Mi hi athaset poupou le alungthim se chu. Mi pontho hi alungjang teitei chu. Jingkah a pat a lou kona lou a nilhum keiya bunga inchen ding gel a, kisa le la ulsa lunga natong nung kha lungthim se lou hile. Upa jong lou kon kon jeng pa ho, koimacha suhset lou. U Tongjang in athusei laiya kasumil lou khat chu, upa jouse lou kon nunga naovei a ina kidalha pa ho danger ahi ti chu. Nao sese vet lou, be vet thei thei vet de. Naosapu jong hi apot tho dan hi kithang ahi chu. Sun kiti amu thei poi ti. Song amu pau pol abana jep chip de gu ji. Naosapu. Nu hi ta vo ken khat jana thu kasei chu. Si Doungel pa hi naosapu tabang chu. Nagaland a songboh jouse khu. Se chaneo khat a khat a khat na lamlen a kipha dinga ho kiju ti chu. Si Doungel apa. Si Doungel apa chu. Hiche kangkarik chu khat a khat a sum a lo a, sum a kijoh a, asum a chu bonggari chunga Pathen thu asei kit e ti chu. Vetang a tunia achate tute khu vetang. Christopher Doungel, Pautinmang Doungel, tuta Manipur a law and order police department a alen pen chu Pautinmang ta chu la ngaito ta. Akoi ne vang. Chule Pautinmang kineosah dan ho khatvei. Foreign passport kadel laiya chu annexure jihsah dinga kache chu. Agat ho chun eilutsah lou chu. Sir, aboina lai chomkhat jou teng lou. Na sir pau chu, Pastor Sol along itin seilou chun, aji jiu min te kati. Agat ho jong kithupi sah. Kalunghang a, ei chang la kani, kati le, uncle, uncle, chang kanu ken hin sei nange ta la, aga seu la Pautinmang chu office a pat ahung doh tin. Ahung doh tin tin. Hepa, tahin khuru mai lou. Ei, police ho jouse. Alen pen pa in, kineosah tah a ikhurum phat na chu, anoi langa ho chu ready sai tala. Beta. Letna khat nalet jongle, pastor khat chu Pathen jal a jana pe chu. Hia hi thingnoi mi ibe teu hoi. Ijat bei chiten sung kasuhmang ding agohna success lou piu. Pathen ahon, hon bitbit jing chu, ajeh chu KBC sunga Central Church a jongle, hoilai jongle, mi genthei kithopina, inam boi laitah uva, a uchal hon a pan nasatah a la chu, chu ve ta. Mi peithai cha kahon phat thei bou chu. Mi pontho. Yasi Doungel te jong mo len hilou pi chu. Tehse pu chu tan haosapu vang. Dimapur gamsa lah a, songa khat khat na. Ama jong songa khat khat la kaili ni khat doh ta. Haosapu chu mo hilou chu. Kei jong kapa in natong a thi khen khen a vom le a na haosapu le kapa kilona ma chu. A kalal han jong thakhat. Kei pa jong chu, suna lom lom a khu bang kol ni sang salai a khu na, thi a khen a asai tilou chu, ulsa jong, lung chut chut jing ulsa jong athi lou vom ke. Thi a khen khen a tuna solal khen doh hila. Hila. Thi kheng pa cha kai ji ai, no ka khen la, kei jong mi ka khet thim tho ai la kei. Thi khen ka pa na bol la ken, mi jo ka khen chu tai. Pathen thangvah in. Achu Pathen gin kiti hi athupi dan chu. Hichu chu ahi sopite ho. Hia hi i thaset jiuva hi. Abailam lama in chen ding, abailam lama khosa ding, abailam lama che ding ta. Mihem chu abailam lama che ding le chun che khen teitei hi chu. Pathen lampi kiti hi shortcut umlou chu me. Pathen lampi chu najo ding ahile, Pathen in mi hi abailam lama puilou chu. Pathen lampi chu lamto ahi chu, lam hahsa ahi chu. Ahahsat vanga chu, ahahsa lampia chu nache teng le, Pathen toh hoitah nakilhon ding. Namasanga gal um jousen, na Pakai pa nasatpi chu, jolal jong um kit lou ahi chu. Pathen gingin. Chule, Pathen gin kiti hi, chihna bulpi hi chu. Proverb bung 1 chang 7 in, Pathen gin hi chihna bulpi hi. Ahile tuna i gamsung uva hi, Pathen ginna le i namsung uva Pathen ginna, insung uva Pathen ginna umlou phat a, i chate lungthim uva nu le pa ginna le Pathen ginna umlou phat uva hi ve tao. I chate uva tamjo hi mingol thi a thi, mingol hina hi, mingol pao a pao, mingol natoh nga natoh tao hi la ve tao. Lainat um dan. Mi hi ka vet nai le pengthah jongle Pathen ging ho vang hi aji ji um chu ong, aji ji um chu. Kei ka pengthah masanga Pathen kichatna, Pathen ginna ka nei chu, chuchun ka hinkho ijat ham khat ahuhdoh chu. Aphalou khat ka bol teng jan le ka imut thei lou chu. Kol chu ka guh jan a jong chu, kol chu thu kisei popo le ka dip ka dai kilou hi. Chu kol chu ka guh jong vang chu, ka thanom a ka guh lou chu, ka pupa chip behseh a ka guh hi chu. Ka thum cheh le ipi sem aphat avat nalai e. Ahile hung pah ta chu, apah a chu ipi sei kit nam tile, tulai khun kisat jong le chun tupa thum behseh ponte, abana ngai nati kit chu. Chupa vang a kithum tho le thei lou dei tai ta kei jong. Jan pung 9 langa ka kipatna, kol chu lei a, ol ol a, koi tia kap tho a, ging lou tia, alhuh dung kang kang a ka lhuhsah lhon lhon a ka bol. Ahivang a nom poi, kol chu le, kol chu kichu chu, alhum jong a kihe he. Hoilang khat ang sa le, kiti ana. Anom nom lou. Ahile kol chu ka che va se na, asing. Hiche hapta Sunday ni ahi. Ka pupa chu Hovin a hung ding in tin. Koi chapa gap nai vang. Jani langin kol chu, koiham khat in ka kol chu alei a san in ache me ti. Asei chai chai chu in lang ka che. He pu, koi ham? He pu, phatah tah a hol dis. Kiphat lam le mat doh di ji ba su ke. Ahol a lamkai a ka pan. He pu, hoilang ham, ahung dan, ahung kaldoh na chu ka ve mong mong. Hoilai. Ka by heart chu kei chu. Ahivang a kaldoh la chun direct kichil i gimmo dia chu. Ana langa ka kipan. Hoilai. Hoilai ham pu to. Hoilai dam. Sa chu koi chapa kal jou dam. Chita, atol lang khui le kilom sim. Kati le. Ka lutna ka ga pha a chu ka dih min tung tung, tung tung. Cha, ka pu pa, ka ta. Chilai hi, na ngom. Chilai ho ma chu. Chi, chi, chi. Ati, ati. He pu, na kol chu chet vang hi mi hi len behseh lou dan. Kihi a chu ki by heart chu. A mi vang hi len behseh lou pe lou, he pu. Lunga ho, na tute na chate hi mai thi hi. Nang pa hi. Na khol khol vang hi, na insung mite ni hi jong ka he he. Hi jong hi da diu he, ati ki. Kei ka neo a pa nai. Aphalou ka bol a la ka seidoh lou va ka gen a ka gen thei chu. Ka loi ho toh bu ka neh khom. Ka sung vam nom in tin ka hi ka pei hi hung doh ta. A ui dang. Cha chu. Gangtah action kila lou le mat doh ding. Koi na ba ene be tha ta ve na sana nam sene e, nam sene e ta. A lunghang pen a ka pan a le koima chan i gingmo ta lou. Ahivang chu, mihem in ei mat doh lou, mihem in. A ka thilbol chu mat doh lou vang a chu ka hinkho nom lou chu, ipi nam ti le, ka se le pha hetna chu nom ta lou vai chu. Ka lungthim nom deh lou chu. Amen. Ka seinom pen chu, na hinkho hi na man khel a, na hinkho na man deh lou va, Pathen gin na hinkho na nei lou le, na hinkho lhom kei a koima cha genthei lou ding na genthei ding chu. Mi masanga na ha ngam lou ding. Na insung na inlang masang mai ampi la, mai lhan lhaiset na na ha thei lou ding chu. Migilou mai kiti mong mong a hi lunglhaina le lungkimna le lungoina cheu ding le hansanna um lou. Migilou kha la meidoi um lou. Hijeh chun mihem khat bol ding a chu chu. Duty len pen hi chu. Pathen in nang na thet lou pi chu. Kei jong i thet lou pi chu. Amavang i bol a chonset aphalou hi athet ham ti le. Mihem ahilou chu Satan ahi chu. Agilou pa ahi chu. Pakai Jesu Christa in asei khu la. First John bung 3 chang 8 na khu, Diabol natoh jouse sumang dinga mihem chapa vannoiya hung kilah ahi ti chu nang sumang dinga hung kilah ahilouvin, Diabol natoh chu sumang dinga hung kilah ahi chu. Hijeh chun tunia haosapa lamkaina, ka pupa lamkaina, khosunga adihlou, aphalou, khamna thei, ahilouleh ichate suse thei, sukha thei ho jouse, khosunga neokhat cha ilutsah da ahile, hiche Maohing kiti chu akum akum a khangtou ding chu. Pathen ginna leiset, Pathen ginna kho, Pathen ginna venga chu, ana ve tau, Pathen prize lentah um ahi chu. Hallelujah. Amen. Tun, ve leu chun. Pathen ginna nei ho hin sei ngai kit chu. Tun tekah khat na mi hi ikichatna igin teng le asei kingai chu. Tun tekah khat anu apa gin kiti chu, nu sei ngai teitei, apa sei ngai teitei chu. Evangelist pastor gin khat kiti chun evangelist pastor thusei chu hoitah tah a ngai a, ajui teitei chu. Pathen gin le sei ngai kiti hi kilha lou chu. Hallelujah. Hijeh chun koikhom chu Solomon in. Amen. Nahethem tauvem? Pakai Jesun asei khu la. Lam. Keima eingailu chun kathupeh anit ding ahi. Pakai thupeh init hi, Pathen ingailutna. Pathen koma I love you itina ahi chu. Hallelujah. Tun sei u te. Point nina chu, Pathen gin jeh a kipaman ipi ham? Psalm 34, verse 6 chu ivet na le, Pakai ging geiya umte chu akimvel uva Pakai in ngahmun asan ahuhdoh uve, ipi ham na prize chu? Pathen in nagin jouse a kona nahuhdoh ding chu Pathen thangvah. Ahoi dan na. Hoi lou. Nalou lhona Pathen ging ta. Soma khat hoi tan pe ta. Houin phaten kai tang, Bible phaten sim tang. Na insung na inlhang sunga Pakai janan, Pakai ginnan, thilpha bol tan. Thilpha bol dinga leiset a nakoi chu Pathen in. Hoi, takin asei ngai lang gon ta. Ipi ham a prize chu, vana vantil te hi, nang bodyguard a Pathen in akoi chu. Koi ham, vantil bodyguard a hung panna chu. Pathen gingpa, Pathen gingnu ahi chu. Hallelujah. Neupang sanga kapa u chu, Paite gal a chu, hiche Paite hon hiche kho hal ding. Neupang sanga nopha e, hal lha taute ta, hal dinga, phatah keicha kilolna nei u ta. Ahivang a hal a cheseh le khatvei cha success lou chu. Ipi jeh ham ti chu ajeh um ahi chu. Kapa u chun Pathen agin a, khochak ho jouse kom nangho kithehdoh tauvin, kei haosa kahin, hiche khosung le vengsung hi keiman phatah keichan taonan hong nange ti aman an ngol a khao ding pon kisih la, akhosung chu angai chu. Thumvei attempt abol uva, khatvei anivei na chu goju a, ahal thei lou, athumvei na chu army ho toh kitoh uva, kikapto uva thigam ding chat u. Thumvei attempt amaho thigam ding phat uva chu abol talou. Kona nga ham ti chu nunga kikho lai le, akho lhun popo le meibol hung kai go phul an lou a lhun jing kiti chu vantil natoh chu. Vantil naven ta chu. Hallelujah. Amen. Solomon in insa khunga apan lou le Pakai, khunga ho mo aseh ahi ti chu. Inam u hi minister hon anga uva phachom lou ding chu. KNO holoi, KNF in lang koi hijongle, so chu kanoise nahipoi, amahon meipum a inam u ahon bit jou lou ding chu. Amavang igamsung uva hi, tua ikitin le diu, khosung le semang pachong hon, assembly teng le ipohdoh diu, houbung sunga ipohdoh diu hi, tunin ichate hi Pakai gin jeh ihil diu chu. Thilse a thetbol ding ihil diu chu. Thilse bol louna ding seipeh diu chu. Jou a sei louna ding Pathen douna ho hetsah diu chu. Chun hetsah ding ikhosung uva Pathen gin nam teng le ikhosung u hi Pakai vantil in anga ding chu. Hallelujah. Pathen kitepna chu. Pakai ging gei a umte chu vantil in ngahmun asan ati chu. Ahuhdoh ji e. Hallelujah. Vantil in ngahmun asan. Inkoteu, Paite ho lah a hi officer Pathen ging tah khat ana um a chu, Dongjathang kiti, ningkum a chu thi chu. Tua hi chomkhat chu medical department alen pen North East a apupa chu achapa chu IAS officer. Achanu jong UPSC exam a Central Service Officer lentah ahi kit. Achanei ho hi khatcha Pathen helou khat cha umlou, Pathen ginglou khat cha umlou. Office atouna hi Amitabh Bachchan, Kaun Banega Crorepati sempa Amitabh Bachchan khun a peon khat asol a, soi khat agalah sah chu. Soi khat galah in, Sui chu ahin bol ahile, crore 1 kapeh ding ati chu. Sum avet lou chu. Peon pa koma asei chu, kabol thei lou ding, kei Christian kahi. I cannot do because I'm a Christian. Secret kabol lou ding, ajeh chu kei Christian kahi. A peon pa chun, Sir, sui khat vei sese namu a crore 1 namu ding chu, nahinkhoa hiche opportunity hi namu kit lou mai thei ati. Aman ipi adonbut nam? Government of India in kei kachan dinga lom ipi ahitai. Extra kangaicha poi. I'm not here for money. Hilai muna kei kaum hi sum jal a um kahi poi ti chu. La? To show justice, adih pa vetsah dinga Pathen la itousah ahi ti chu. Ama chun houin a testimony seilou chu, sum nehna ding muna chu, a testimony sei chu, kei Christian kahi, hiche kabol thei lou ding ati chu. Tuna eihon isei vang, kei Christian kahi, kani lei kabol lou ding. Kei Christian kahi, juphung a tou thei kahi poi. Kei Christian kahi, numei a ngol thei kahi poi. Kei Christian kahi, sum le pai a mai vi a na katoh ding poi. Pathen in thutah a chon dinga hilai muna eikoi ahi tile chun, koiham na security chu vantil hi chu. Hallelujah. 1991, 92 le kilom. Kerosene a bu kahon chu. Ale, kaloinu in kerosene nam hi, bu lah a in kerosene a nam ji ta bu hin nom lou. U Lal, cylinder, gas cylinder khat hi holna thei thei hol in lang, sum le pat, bat le tham hol hijongle, nei chohpeh in, ajeh chu kerosene a bu kihon hi kane thei e ti chu. Ken kasei in, kagollhan ka school kai a pat na kerosene a kane ahin, kei vang kerosene a bu kihon kiti hi, a kerosene nam jong kaja poi, nalunggel e kati chu, kakinah lhon ta. Ale chai ama hi, manager khat, bank manager khat, ahu te dol khat, asopi ho ji khat koma hi, kache kakhulai leng le, bank manager pa hin form khat ahin pe chu. Naloipa gangtah in fill up hin bolsah in lang, sui hin kaisah in lang, jinglam le bank a hung in lang, loan kapeh ding nahi, cylinder choh nading ti. Form ahin choi chu. Jou kasei le, jou a sui kakai le cylinder aram se kamu ding. Jou kasei lou le kerosene a kahon. Kaloinu koma kasim ta. Tuni a solar sui kai ding ti hin, kei Jesu a kahin, Jesu masanga, i Pakaipa masanga, jouse a sui kakai a, cylinder a bu kakihon sangin, kerosene a, hahsa le ong kerosene a ihon a ine chu ka, se jo chi bol ding kati. Kaloinun ipi asei em? Nachenna hi New Lamlen hi vangam ahipoi ti. Ken hitia kadonbut chu, adih e, ichenna hi New Lamlen ahi, iumna hi Pathen gam ahi. Hallelujah. Hello? Jesun asei chu la. Lenggam chu nalah uva um e, ti chu lengpa chu ikoma um ta chu la. Hichu Pathen koma jouse a, cylinder mu sanga kati a, cha chu kaloinu toh kakinah chu, kaloinu toh kakinah chu, imacha seilou. Ajeh chu Pathen kagin jeh a kaloinu toh kakinah chu. Akah le in neipi toh kinah man a chu, Pathen douna hilou pu chu. Na in neipin Pathen douna khat asei ahile, nalunghan khum chu, Pathen douna le chu, Pathen lungna holna ahi chu. Ahile ipi ti ta. Hiche kum chu che ta chu. New Year kum thah lhun a hi. Haokip numei chapang khat Chassad Avenue. Pathen hetah. A first scholarship hi soma khat jong pelou. Pura Pathen lhacha khat kapeh ding ahi tia taona man ahile, kataona chun Pakai in nang eimusah e ti chu. Kei hi na, kilang lang jeng tan chu lungmit ahi. Chuphat na Pathen in Solal pe nadi ahi tia. Chua chu asum nei jouse chu ahin choi din, He Pa, soma khat jong kaladoh lou. Aboncha kei jong kakoi lou. Aboncha kamu jouse Pathen koma kana kilhan nasa ahin. Tunin Pathen lhacha nahin, taona kaman ahile nang hin nakilang in, hijeh chun nangma khut a kahung koi e ti chu. Asum peh chu gas cylinder kachoh lhon le themkhat val nalai. Pathen in cylinder akho ve apeh thotho. Achu Pathen kom kasei chu. Kaloinu kom ave ta. Mi ama chu phai ape ngai jeh chu sum le pai na ning a chu. Pan dukan ma na bol kit le. Kakideh lhon lai jong chu atamjo man ivah hi chu. Hang. Hotel le che jong lama atamjo, kei chu, amin mai mai kasakhao kaso ji. Kasakhao sunga kakhut hi oh den ji. Kakinom ka aman pe ji ta. Ape chai tin, as tuni ve chu kin pi kiti ipi jong chu. Ahivang ikhut hung doh mong mong lou. Genthei jeh in nakitah na dalhah hita. Hahsat jeh in kitah louna lampi a che hita. Pathen in nang dinga akoisa, Pathen gihna nanei ahile, vantil chu nang dinga security chu. Hallelujah. Amen. Chuteng le Proverb 22 verse 4. Pakai gin jeh a Pathen in apeh kipaman chu athupi dan haona jouse. Khut beng te. Haona jouse. Haona jouse tile sum sese lou chu. Leiset chunga haona sum sese lou chu ken haona lah a kadei pen hi damthei nahi. Damthei kadei ti sun khut don. Pakai ging tan a price this. Hallelujah. Haona jouse. Sapten health is wealth. Damthei nei gou ahi ti hiti adi chu sapten. Amen. Nahao e, nadammo le ipi phachom a. Chang le min tamtah nakholdoh e, nathi don theilou nasunga nat le ipi phachom a. Hello. Tai ve tong o. Ai ta no hin sa le nga vah dia nani kigot va keima, kasunga phatlou phat na ve tong o. Me hi, atam ho, sago, enche, lou hi nga kakivah tah chu na. Hello ha. Kei sa no no chu la. Non malcha pom na pia jong la kho lou lai. Na e jong na kho lou. Hello ha. Na mai hung sen doh kit nalai. Vitamin a kap kap ma, a pet pet a kikap lut na bah jing. Na mai hung sen doh. Sahing kho lou, sasung kho lou, malcha me kho lou. Na lol a lut jouse na sungin atom jou. Jou langa na kon kit na le gilkel tah na hung kile kit. Na hao lam na kel lou ham. Damsel a um hi haona lah a number one a kakoi chu kei. Pathen in Solal jong haona khat eipeh chu. Mi veiset a kahi a. Pathen in eikou va, henge he Pa, hoilai min ol cheng kate tia kahung kilhan ahi. Kidang kasah chu. Hichea kadam hi, tuni chan geiya hi. Kadammo jeh a tuni chan geiya Pathen program Pathen in eipeh hoi khat hichea ki cancel khalou chu dammo jeh a. Ipi jeh ham. Bible in asei chu. Haona jouse. Amen. Chuteng le, Pathen ging tia dinga prize hoipen a kamu hi Paul in anei chu, chan sunga lungoina. Amen. Mi kon khat in vaicha jong le kipah, hao jong le kipah, dam jong le kipah, dammo jong le kipah. Ipi ipi jong le achan sunga hi lung-oi sel a um thei ho chu ahao mong mong tah chu. Haona jouse la ajao lou. Haona jouse. Kon khat chu ipi nei jong kipah thei lou. Bong anei jong le kipah thei lou. Loi anei jong le kipah thei lou. Alu lei lentah bol le jat mu jong le kipah thei lou. Alung-oi thei lou. Lungkim thei mong mong lou. Lunglhaina himhim anei lou. Mi vaicha chu chu chu. Tua tam i ho ho kha sum a chim thei lou chu na het lou le. Ijat nei jong le aphatai tiu lou. Pathen koma Pakai phatante, Pathen iboh te hin. Pathen iboh te hin Pakai phatai, kachan dinga lom lou, tamtah neipe ahitai phatante Pa. Paralyze kahi a katao chu kageldoh chu. Pakai, kei kadammo lou le koi dammo dem, kaneo a pat a apha jong kahet lou. Damna hiche kinei le pha ding ti jong kahet lou. Lungtol banga kakam toh kitoh toh kanei. Kei kadammo lou le koi dammo dem Pa, dammo dinga lom kahi. Nang vang cross chunga nathi khu, nachan dinga kilom lou ahi. Kei ding nagel jeh a hiche ho jouse nathoh u ahi. Kalung a-oi sel e Pa. Ijang tah tua hi kalhagao nalah jong le akhoh poi, nakoma tonsotna kaum ding akhoh poi Pa. Thi jong lang khoh lou, hing jong le khoh poi ta kahung kilhan chu. As. Kadam jeng chu la. Pathen in eisuhdam jeng chu. Petan. Haona jouse. Pakai ging ho chu Pathen in donlou a koi lou hile chu. Hallelujah, Pathen thangvah. Amen. Ina. Haona jouse. Anina prize nina chu haona jouse bana chu pham jabolna. Kipa um dan leiset chunga. Na insah, na inlhang, na chenpi hon, na hao jeh a na jai lou pi chu. Pathen na gihna, Pathen na ngaisah jeh a, min jana neitah na hou hi, leiset chunga dinga kei vang chan la asang lou e ka koi chu. Tua jong hi, taksi ka kisah lou hile chu ka chi chi na, na ho loi nei ja uva. Houbung a lamkai ho toh khompi ho cheu teng le, insah inlhang hon, Pastor pu, ta jana neitah ipi jong hi. Van gam ka lhun masanga Pathen in jabolna eipe tai, tia ka lah a chu Pathen thangvah. Ka gollhang a pat a koiman einoise lou. New Lamlen a ka um lai a koima chan einoise lou. Ju don hon eimu jongle lampi a mate, Lal, ahi chi kai kit thi. Ata ja neipe u chu. Ken nei jauvin kati lou pi chu. Bible in asei vang hi adih mong mong a chu asei chu. Pakai gin jeh a kipaman chu haona jouse jabolna ti chu, hallelujah, Pathen thangvah. Pate ho, Pathen jal in nachan, naja. Ken tuna hi, insung vang kahe tapoi, pam langa kache doh teng le, Naga lah a in lang, eilhei lai hoi che jongle, mi jousen, Oja, Oja iti chu. Ken Oja jong neiti hih uvin, sopi neiti uvin, kati vanga mi atamjo chun Oja iti chu. Oja khat kijana chu, kichan ta chu. Vetang ju don ho, drug ne ho, gucha ho, khu vetang. Ache chena jana nati ham mi jousen. Mit vet pha jong avet lou. Ama lama kijoh hi chu. Numei kha na nungah lai tah, na min asih le koima chan naja talou chu. Che chena lamin nanuisat. Kichai ta chu. Lam. Na nungah lai min se, na jinei kit na le na mou thah na min. Eiho khu va, akisei sei nu chu. Chiti hun kichenpi ve tu ahelou ba ha. Hichen gei chu na ga khol chu. Leiset a hi min naja a, min nangailutna, min ja le sah tah nanei teng le, aneipa Pathen nachunga kipah ahi chu. Keiman kachan dinga lomlou kachang tai kati. Teng pan asei. Muslim seh seh hi kachop lou hi tua. Manipur a thinglhang mi nam jouse hi Pathen in eipeh keng a kachop chai tabang ahitai. Tangkhul kachon tai. Lengmei kachon tai Tamei lang. Tening, Nagaland le Manipur border Tening kisana khu. Tamei a, gollhang kul khat in eipui a. Abon mei in eipui a. Hichea kache uva chu Zopi jong kamu. Kamitda jou pi, vadung khu, ipi ta, vadung min khu, Barak. Barak chu na. Barak tui kagalkai leiya, kagalkai chu. Hiche Barak koma khua jong chu thu kasei chu jan khat. Ahile, kinah lai chu koi doh tam. Eibol phat dan, eija dan u, eija bol dan u, kidang ahi. Kalhun ni maimai a neh dinga chu, vohchal tuh nga na thau chu. Amaho vang dikan vang chu tam u. Tening khopi chu mi len mong mong ahi jeh a chu. Dikan ho sese toh kaneh diu a chu, vohchal tuh nga ahi mai. Chua kin, nilhah Pathen thu kasei chu athanom dan u kidang ahi, Pathen thangvah in na. Chua chu kageldoh chu. Vannoi leiset nadam sunga hi, Pathen nagina, Pathen najabol a, na Pathen jana le, na Pathen ngailut, na Pathen gina chu nanei a le, leiset jenga jong koimachan Pathen nungjui, Pathen ging ho hi anoise kahet lou e. Amen. Pathen jana nachan ding ahi ti hi tuna prize chu tum. Nungah gol mong gel. Kitup chan a hinkho naman a. Hovin a hoitah kei cha hinkho naman a. Lasah thuseina jouse kilom sel a najinei tokah nungah ho jong. Stage a gol ho nadin jou uva ahile. Najinei jong nungah jong hiche kitah dan chu hiche Pathen gina chu nachepi ahile chu nachan ding hi jabolna ahi chu. Leiset chunga mi musit kiti, mi muneo kiti hi kachan dinga kadeilou. Kiletsahna thu ahi ana. Hello ha. Jana Neri ase kiti pau si, ibola mi nachai o. Nangho hahsatna gentheina nakithopi nom u. Thilpha bol nom. Tuni khat nek ta jong amani pi. Hello mo. Amin Paulo hi la thip jen juna nek tai khat hung pe jeng chu. Iti kimu sumil dam. Na. Chu ti lama. Pathen jal a thilpha ahung bol ta a chu. Sola la ding ama chu sumil thei talou pu chu la. Kanoisena them talou chu la. Hello, na jana lo. Pakai jal in, Pathen ginna jal in. Mi chunga nabol ding dol, na Pathen ginna, Pathen ngailutna chu podoh le chun, mi hoa kona nachan ding chu jabolna ahi chu. Hallelujah. Dorcas kitunu chu vela chu. Adam sunga meithai chago, genthei ho jouse dinga, pon akhonpi a, pon akhuipi a, embroidery hi a, ana bolpi a, athina chu min ajana lom lom e, mi genthei jouse kikhom a, Dorcas chu. Peter in Dorcas ahing changa thodoh kit chu. Athi jou nunga chu thodoh kit chu. Athilpha bol chun nasatah a jana pe chu. Ka inneipi thi nia chu. Diu lamlen khu lampi thum ahi. First Street, Second Street, Third Street. Aboncha kei gari parking hitin, gari bitchetna, gari kingahna ding umlou. Minister Ngamthang chu hung chu. Hapta khat jou a. Lal kahung gei hi, kahung lou ahipoi, naloinu thina kahung ahi, kaga nho toh kahung uva ahile. Gari park na them lou phat na kalungdon man kakile u ahi. Hiche pi siang. Hiche nia pat a hi, kei MLA hi sangin min najabol dan, min nangailut dan, kidang kasan. Pathen lhacha dihtah nahi ti chu kamuchen tai ti chu. Hallelujah. Kagel ji chu. Inneipi thi a bon mi chu ana kikhop mai le, ei dih din kibol le ipi ti lou. La. Kagel doh khat ama chu. Ti ka khat ken hi mo na nei le, amo mo amau hing te chu hung lou a nam thei diu ham kati chu. Nahung nalou diu ham. Kole nakigin mo nalai. Chipa vang hung tete di chu. Min ta jong neina kahung deh ti ta chu. Ilam. Pathen jal a kijana kiti vang hi leiset a kijana la asang pet a kakoi chu. Oi, Pu Chungthang te, U Khama te ho, achi china milen milal ho najao. Ei, Hindu ho kati poi, eiho Christian community a chu, jana lentah regard chan ho chu, Khaikham, Chungthang kiti ho, Lalngaisang kiti ho na. Hila. Evangelist Pu Tongkhoyang kiti ho, kavetom a lekha thim jong hilou chu. Bathsheba jong kho man Bathsheba ti chu. Heu val Bathsheba chi vang chu kati. Kasuhdih pi chu. Kei toh kakivop lai a tamtah. Wording adih lou kasuhdih. Spelling jong ahet lou chu ahivanga. Koima chan Tongkhoyang lekha het lou vanga chu amu neo thei lou chu ipi ham tile. Pathen gingtah, Pathen lhacha ahi jeh a chu koima chan anoise lou. Pathen in ama gingte hi Pathen jeng in jana apeh chu, hallelujah. Stephen chun hangsan tah Pathen thu asei a, ahile Saul ho, Paul ahi masang e, Saul lamkaina chu angaida behseh uva Stephen thusei chu Israel te Pathen adouna thu, Pathen themgao atha thu, Pathen mite agimbolna thu chu asei sei le Juda te lunghang behseh uva Saul lamkaina chu Stephen chu sunga asei lih chu. Ngai ta, ngai ta. Ahile sunga asei le Stephen khun ipi chu, Pakai, hiche chonsetna hi amaho min in sun hih beh in ati. Pa jet lama Jesu adingdoh in Stephen asei lut a salam chu la. Jana apeh chu la. Samuel koma asei chu la, kei eija ho chu kei jong kaja bol ding ahi. John bung 12 chang 26 a khuita asei chu, koi hijongle kalhacha chun kanungjui hen. Kalhacha, kei um umna chu kalhacha jong kaumsah ding ati, ichan gei jana chang ham. Jesu toutouna, Jesu um umna chu kalhacha jong um ding ahi ati chu. Pakai a kitah tah a Pathen gingtah a um ho chu Pathen in jana, jabolna jouse chang ding ati chu. Kei hung ve to, imacha kailou pi kei. Ka inchen hung ve to, imacha kailou. Tua vang hile Pathen jal a car jong katol ta chu. Na. Vanleng jong kalen ta chu. Kaneo laiya ka gari asangpen chu bong gari chu. Bong gari katol nia chu nungah ho pengpeng a kamu lou pi chu. Ichan ka kakilhit sai ta. Lentol a katol chu la bong gari, kol a kakichu. Nungah hon heulal, heulal kei hung nei tusan te kajah lou pi. Ichan gei chu kakilhit sa chu. Ahile ken tua kiletsah ho, Pathen helou kiletsah ho hi kalungdong lou pi chu. Pathen kahe ta kiletsah ho hi koima chan aja kit lou chu. Neta kasei chu. Pathen jal hung kineosah ho hi, ja kija kit chu, hallelujah. Pautin ma jong vangphat dan hi. Kathuseina mi ni jat vei kaphah ta. Akineosah jeh a. Mihon aja dan. Mihon amusang dan na. Officer jong kiletsah koima chan aja lou pi chu. Thengtah kasei chu. Pastor kiletsah koiman aja lou. Evangelist kiletsah tah pa va, adeidei, adudu kisei ho koima chan. Ache nung teng le anung thang deh tho chu. Hello ma. Tu chu ngai kadudu kasei poi, kadu momo kasei. Kanung thang hina ve ta na. Sa langa kisei le kanung thang di. Tai la naho gama um cha cha. Nahon ima chu min a namu lou, vohcha vah na naneh ho pu kahol jeh ahi. Kanung thang lou di chu. Hallelujah. Tua nahon nasei diu chu kagel sangin avah nom e. Hiche chu nasei ngai lou le hintin na. Tunia kaneh hi meithai khat in jong eivah jou ding chu kaneh hi chu. Hijeh chun meithai khat in eivah jou chu kaneh teng le meithai pi jong chun, oi Pu Solal vang ken jong kavah jou kipah teitei di chu. Sangtah iche le koiman ija lou chu. Nemtah iche le min ija lou. Mizoram a Deputy Chief Minister pa chu, nana mu diu ba ha. Viral chu la na, Facebook a tahdoh chu. Mizoram a gari khat bun lhu la, ana le ana kisai den a Deputy pang leng lha gari sona pang chu. Yo, khat kei la phone kibol. Ilo, ilo. Son, son, son. Ataya chu dam ta, ataya chu dam vo. Tom, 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 tom. Themkhat la phone son, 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 son. Yo, lang office la mobile kibol. Hello, ana son vo. Phone hong e. Hello ha. Hila ha. I kiletsah jeh a chu thilpha tamtah i bol ding kibol talou chu la na. Amavang Deputy Chief Minister Mizoram chu gari bul ho la a sona pan a koima tah na noise lou chu. Tila 10 point a min ajana chu 100 point a min aja. Asa Pakai gen jeh a kipaman chu asang na lom lom e, hauna jouse. Abana chu life, hinna. Hinna kiti hin het diu hi, thina opposite chu. Thina kiti teng le Pathen toh kikhen. Hinna ti teng le Pathen toh kikhen kha. That means Pathen ging ho hi Pathen in alhakang poi. Khut beng ti. Hallelujah. Hallelujah. Noah testimony chu na ja ta vang. Mi atam jon chonset abol uva, pa le pa, nu le nu, nopsahna ju le sa neh uva. Noah khang mite joi ta chu leng jiu, sun jong helou, jan jong helou, vanipi noiya chu nomsa tah a len lai uva chu. Noah vang chu, ipi asei Bible chu. Pathen toh akilhakang poi, Pathen thangvah in. Nang khat a sei ding a chu, Noah vang chu Pathen in alhakang poi ti nei chu. Tuni chan geiya damsel a kaum thei ni chu Pathen in eilhakang lou jeh chu. Nang jong tuni chan geiya, thina manna COVID-19 hi jat huipi nung tabang a nung la a tunia, kum ijat jou ta 2000 kahung na chu, 16 ti chu na. 2016 ham 17 ham khat ta chu, sot thim ta chu na. Hiche kah a jong hi, mi ijat ham kati tam, kangpo nang sanga bol thei jo hao jo mi tamtah, COVID-19 a thi chu. Hello? Ahile tuni chan geiya, kei jong dama kanom a, nang jong dama kanom a, ikimuto chu la na. Ipi jeh ham, a result chu Pathen in nalhakang poi. Amen. Hello? Pathen nalhakang lou uva le, nakip navel a, natna ijat nung, naboina ijat nung, Pathen nalhakang lou uva le, hiche chu nasuhboi lou ding tina ahi. Tuni jan. Thanop um dan. Bible chu. Kipa ume. Pathen in alhakang lou mite chu achan diu kisei chu. Proverb bung 8 chang 18 na sim u te. Chang 18. Haona jouse le jabolnan eijui jingin, haona le phattheinan eilhakang poi. Eiho pa vang hi themcha khat chu kadeimo jeh uve, sappao a hin sim kate. Sappao a chu, "With me are riches, enduring wealth, prosperity, honor." Hin tha sim kate, "With me are riches, enduring wealth, prosperity, and honor." Honor kasei talou ding, cha kasei chu. Enduring wealth and prosperity ni kabe kit ding. With me. Pathen gingte prize chu Pathen alhakang lou ahi. Pathen toh kilhakang lou ho chu anasat kit dan chu riches, haona jouse jao kit. Anina a enduring wealth. Nanei nagou hi det ding ahi ti chu, hallelujah, Pathen thangvah. Enduring wealth. Pathen phattheibohna kiti hi adihtah sei dinga, alu a kona namu tah tah, dihtah namu ho hi adet na det chu. Bailam tah kimu ho khu. Ahung man ngal a landslide banga gui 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 ta le bang jeh. Tangkin kaginmo khat um a chu. Kani leiya ho ho hi khatcha damlou chu. Report geiya hi Saikul langa damlou tamtah hin experience ipi ham tile kani a lakh 40, lakh 50 amu chu la na, ahung dammo tile Vellore Hospital, a lakh, a lakh liuna ding damlouna ato thotho. Nadei uva. Ha? Sum chun kakipah a hospital kajot son sanga, alu bora damsel a nahung kinungle chu pha lou. Ha? Lang. Jana Hechong in, mai ho le ipi pi hon kipu a, jou le langa kona hung kum suh chu pha jo chu la na, damsel a, senpi a. Lou ham? Lou ham? Hol kai le va crore khat vel a lang kajotpi sangin. Lou ham? Dina. Bandal, bandal kakipu a, Chennai langa damtheina hol a kache sanga chu, alu lei dihtah kakilho a, komla lei, kobi lei, hilou ham o. Enthurul kan kipu a, nilhah teng le, gilkel tah kanei a, oi posetna kalup chu nom jo lou ham. Chu chu enduring. Pakai hin jeh a kipamana chu nanei nagou chu Pathen gina kona phattheibohna hung pa hi adet e ti chu, kona suhdet ham, Pathen aphudet pi chu. Laikhamol nom haosapu ho, avang phat dan, dam jong dam, U Veija jong dam, U Haokatinle jong damsel, chuti le amani adammo tamtah ajen, asung lhon jong damlou, khosung mite ho, jenna aman lhon, amaho kijenna kimang lou chu. Pathen in in hoitah New Lamlen a asah doh a, atu achate in lim noiya dammo puma hinkho mang jong lou, damsel a um chu. Achaten Pathen in asumil lou vang kahepoi, ama khang bebe ma chu Pathen phattheiboh ga khu hoitah ani chu. Chu chu adet e tina chu Pathen gin chu. Iti det dan a ama man dum bang khat cha jong chem lou chu. Ju neo khat jong lih lou hi chu. Thikadar hi chu. Hilou ham? Khochak a ho jouse sona tohsah, sum akilosah. Khosung mite ahaona asem kit chu. Ngaito ta. Hijeh chun ama khu det hi chu. Agari lai chun accident mi sukha tai. Alou le gari kol a kitang tai. Mi hao tamtah gari kol a kitang e, mi sukha, mi atat kha kiti dimset chu na. Haokatinle na tuna report chu chom lou. Ipi ham secret chu, Pathen agin chu. Mihao tamtah hin Pathen gin adalhah chu. Hijeh chun nei le gou det lou chu la. Ama det chet. Ipi nam te Pathen alhah kang poi. Hallelujah. Amen. Pathen gin. Pathen alhah kang lou. Det chet. Proverb chun ipi sei kit em, bung 10 chang 22 a chu, "The blessing of the Lord brings wealth." Phatah in ngai uvo. Pathen in phattheina naboh a, na inchen a, na hou a, haosapu jong hoitah in achen a, damsel a kum ijat ham khat damsel a alup mai le Bible in asei chu, chu chu koi a kon ham, Pathen a kon e. Hallelujah. Amen. Neh gu neh a, government sum gu a, lepthol a mi sum lah peh a, insapa chu bribe ti chu. Neh gu neh pa in ting chu Pathen mei a kahal ding ti kit chu. Mei ti ti le peace ni na ham. Ha? Insung genthei na hithei, dammo na hithei. Situ na hithei. Na vale le na meichang vale ngin na sukha, na hinkho lungkei a disable, nomtah hinkho na man lou jong jong chu thei chu la, Pathen chu kicha nomtah chu phatna pha. Alunghan teng le phul a pai kit chu. Hijeh chun, Pathen phattheibohna hi, nei le gou ahi, ahivang hi nei le gou a chun, hesoh gentheina ajaosah poi ti chu. Hallelujah. Proverb 10:22 na sei hi, "The blessing of the Lord brings wealth. He does not add trouble to it." Eiho pao a chu ti kijih em kahepoi, sappao a chu chia kichih ahi. Pathen in phatthei mi aboh teng le, aphattheibohna chun hesoh gentheina ajaosah poi ti chu. Amen. Hallelujah. Kolbu naneh le, sungnatna nanei lou. Mai naneh le, sungnatna nanei lou. Nasung napai ni chen napon sin nalai le, lui deh a, nama lhung kei chu. Kaloinu athi a, kalainat chu adang ahipoi. Mizoram gam a ima pon ve jat jat ding ahin. Mizo te pon hi 30,000 val a variety jat a kan chohpeh chu. Ajung jong kikhui lou lai, aman ve jong ve man lou, tha le ajung kikhui lou vel a almirah dalha. Chu hiche kamu nia chu, kamitlhi lou chu. Na. Leiset nei jat khol in lang, ijat nei jong le chun, hiche ho jouse chu lunglhai tah namanchah na ding a chun, Pathen apang ngai e. Pathen in phatthei boh lou le ahithei poi ti chu kamu tah chu. Hallelujah. Amen. Hiche a tua hi, aban ban a nei be ding kagot talou chu, sangkhol jong kichoh ngai le le, a neh teitei ding, a chai teitei ding, chuti le si ding a man ding, tokai jong sangkhol jong man ding ahi. Ahi chu Bible in, ken kanpeh teng le, hesoh gentheina pang lou ding in, nangin lepthol a nahol a, nahung haodoh ahile, hesoh gentheina hung nakilamdoh ding tina ahi chu la. Amen. Achaina chu sei taute. Pakai nagina, Pathen thupeh nanit nai le, mi khat natoh ding duty chu nabol chai mong mong ngai le, achaina keiya Pathen promise chu khantouna ti chu, hallelujah, Pathen thangvah. Kahung masat sanga nana khantou chu, ahi chu, insa ho kagi chu, hiche ni jan masapen a hi, jucha vacha eiho chun eimusah lou chu. Achai chaina music dan a kan gel phat na kahung kilim. Amasa langa chu tah uva chu kaimut thei lou chu. Abang le tin sunga khao khute hung le lo garang atala. Ai ta ha la, alamu le. Kakichat hilou pi chu kei chu. Kana avai chu. Ipi tia khung thrit nati uva, in a hol pa khu. Va henu chu hung kipan kit. Ki, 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 ati la kana hol kati. Koi lai lai ja hitam. Kaimut thei lou chu, kahung masatna chu. Chuteng le nangkai leu chu guest house khu na. Nangkai chu hampa toh kimatcha nau mai chu. Gamla chu. Tua kahung kit nai le alai a kanei lupsah tau chu. Nana khantou dan. Ahile building jong nakikhel tan, haosapu jong building ana pat ta chu na. Hello? Ikhantou chu. Chule anina, amasa houin kamu lou chu tunia hi atamjo kiboldoh ta chu. Nakhantou chu la na. Ikhantou lou ham? Pon khat khoa chu che ahile houin foundation kipan a, pan kai leuva, tui pan kai leuva, mul leuva, building post kibol a, abana sah ding agenda um talou chu. Ipi jeh ham, akhosung uva chu Pathen gin nam lou. Last a kasei chu tunia. Pathen ging gei nam ta. Pathen ging gei nam thupeh jouse nei ta. Na duty phaten bol ta. Nahinkhoa na result ding chu pen khantouna ahi chu. Lhagao a khantouna, tahsa khantouna, inchen lama khantouna, tu le cha neina lama khantouna, population a khantouna, aboncha kei jao ta chu khantouna, prosperity. America te kihil ding chu, no God, no prosperity. Pathen ajao lou le koima khang poi ti chu. America ho tang. Kahung masanga chu YouTube a kavet chu. Tuni chan geiya, the richest country in the world. Population a haosa pen chu America in alai chu. Abana China chu. China hi nasatah a tua hi America hi andel chu. Ahivanga a ratio chu kavet nai le, China in America phahna ding chu gap sao tah um nalai. Donald Trump chun hiche chu chu China te khantou ni America hung lenglut uva, America a business ahung bol jeh uva, sum le pai a hung stable hi bou chu. America te hiche economy chu akhah te nai le, China te hung nachai dih lou chu. Ibola economical power chu America te hin ana tuh ham tile America apat uva hi Pathen he hon America hi ana phudoh u chu. Pathen ging hon an ngol a taona nei uva America khu an phudoh u chu. Hiche a khu asum uva khu ipi kisun ham tile midang sum a hi Pathen min kipan America te sum a khu in God we trust. Keihon katahsan u hi Pathen ahi ti chu asum chung uva Pathen min kitah chu. Eiho India sum a hi Gandhi hi lubuh khat ikipoh lele u. Von jong kichoh jou lou khat ikipoh lele u. La? Khatvei American gori ho Imphal a um intin kapui lele lam ho jong dollar 100 ipeh u chu. As kalungset jeng chu la, ahi chu in God we trust kijih jeh a chu na. Lhehdoh louva mo pupu chu la kan lou jeh a chu kei jong bank a kanaote ho khat kapusa bank a in lhehdoh pi chu. American dollar 100 na. Nachadon dia tia eipeh u. Hiche chu dollar kamu masatna pen chu. Kalungset jeng chu ipi ham tile, sum dang a Pathen min kipan lou, America te sum a chu Pathen min in number one chu. In God we trust. Pathen thangvah. Tuni chan gei a hi, dollar kiti hi vannoi leiset a minthang pen a um chu. Ipi jeh ham, Pathen ti chu. Tuna kasei jeh a chu America te hin. Wesley kiti pa, American mi mama, aman hitia asei chu. A country who serve the living God, nothing is lacking in that country. Nothing is lacking in them. Koi gam, koi gam hijongle Pathen lhacha, Pathen kin hoi, pata keicha bol ho a chun. Hiche gam a chun, avat lhasam mong mong aumpoi ti jeng chu Pathen thangvah. Akhantou dan chu na. Kakhangtou nom e tiu sin khut dong tu tuni. Hallelujah. Kakhangtou nom e iti uva le tunia i duty bol diu ve. Number one, Pathen ging u te. Hallelujah. Anina, Pathen thupeh ho phatah keichan jui u tin, ni diu te. Tu sunga, Pathen lhachapu a kama kona najah chengse jong hi phatah keicha a, nahinpi a, najui a, namonpi a, akisei banga hi, nahi nai le, thengtah kasei chu, ikimu kit teng le, na inchen, imalam jouse ana kikhel ding. Kasei ngam ahi. Pathen in iboncha dia thu phatthei boh tahen. Tuni jan kasei sot thim tan. Kei jong kadang am ko thim tan. Ibonchan Pathen jana ding u. Bonchan Pathen jana ding. Taokhomna nei u te tujan. Thu tamtah ni ni in ngai ahitan. Na thu jana kona hi tu chunga hi na kimudoh thahna, na kimu bena, chuteng le na thu jana kona nangin jong thulhuhna khat na sem nom a le tujan phat in hilanga koudoh ngai poi, Pathen koma kilhanna nei u te na. Nungah ho jong, gollhang ho jong, minu mipa jong. Tu chung na thu ja. Aboncha kei chu kahepoi. Hoilai tah chu na dinmun na khel nom a. Hoilai tah chu na inchen na khel nom a. Hoilai tah chu thipi lukhu konpi dinga na kilhen am hiche pa chu tujan phat Pathen koma Pakai, kadam sungin nangma kina thilse thet bol a, apha kolcha a, apha bou boipi a, nangma gingeh a, hinkho mang dingin. Ka insunga Pathen ginna, kachate, kajite sunga, ka insunga, chuteng le, hiche kadam sunga hin, nangma ginna hinkho chu, Pakai nangman, nangma ginna hinkho chu kaman theina dingin, tuni jan phat in nakoma kahung kilhan e tin, Pathen henga, chomcha taokhomna nei u tin, kei na chaina kasem le, tuni lai kichaina u hi dei tai, bonchan tao kei le.